Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. This is your first time you dey dengue post for YouTube, or you dey watch, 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 you never subscribe. Please hit the subscribe button, click the notification bell so you can watch more of our videos, or you will just know anytime we put video for here. Thank you so much for coming around again, and God bless you. So our today's topic is about one of our brother. He's saying watch one of our video, that the video, I think we did it 2 weeks ago, and this video we talk about, in that video we talk about one man wey say leave him wife for Nigeria for 7 years. He do video call with him daughter, come discover say him wife dey breastfeed baby. This is the wife wey be say don live for Africa for 7 years. So na the video this our brother say he just dey watch. Then he come begin dey think about him own life. He come say he need to bring him own story out so that many people go learn from it, because at the beginning he dey see the sign, but he just take am as a normal thing. He take am say nothing. So water don pass garri too much before he come know. So he say he wan bring him own story out. He no wan make many people, especially men wey dey Europe, wey leave their wife or wey get distance relationship, say he wan make dem know so that the mistake wey be say e happen for him own side, make e no happen for other side. He say so that's why he wan bring am come. And then this our brother, he go call in, then he go tell una the story. Then I think I'll still shook my mouth put small. And this video so, e really make many people come up, you know. Another story still dey wey still concerning that particular video too, but in another way. But that one we go do am live. If we no do am live this Sunday, maybe the upper Sunday, we go do am live. Make we talk about am, because I really want make people contribute put. But anyway, make I call this our brother so that he go still talk him own side. Then I'll come again. So, Hello. Hello, my brother. Good morning. Good morning. Yeah. So you know say I dey record you now. Wetin we dey discuss? Okay. And, Okay. I hear. Yeah. Okay. So, I just want make you, because as you call me that day, you tell me about your own part of the story because of that video wey you watch wey we do on live, right? Yeah, yeah. So, and I want make you just tell us about your own, how e take happen, so that you use am see, okay, and I want make you still encourage me after you talk finish o, because many men, okay, dem dey inside this thing, dem no know. And I thank God, first of all, me I first thank God for your life, for wetin you wan do so, and I know say God must surely bless you, because things already happen to you. You no want make e happen to, yeah, other people. Na im make you dey bring am come, so that make people for know you really get good heart. God Almighty go bless you in the way wey be say you no go know, and you go be a blessing to other people's life in Jesus' name. Amen. Because wetin you wan do so is like you are doing God work, because you are trying to deliver many children and many people from wetin happen to you. God go bless you, my brother. Na so. Okay. So wetin really happen to me? So this woman, I marry am. As we marry, as I wan come abroad, me with am come agree say make I go. I come enter here 2017. Okay. So I enter here, through that one, I see the, because na that year I comot for Nigeria, that 2017. Okay. And na that year sef, I still enter here. When I enter here, come from here, see dey send am small small thing wey dem dey give us. But you tell me say you enter here with pikin o. Yes, na me with pikin enter here. Dem dey pay us, yes, na I want us so. Me with my small boy. Okay. We enter here together. We enter here together. So dem dey give us, me with my small pikin, dem dey give us pocket money. Through inside that pocket money, me dey send to her. Oh. I dey send to her. Through that one, I come say, okay, make una still give me where I dey stay. I say, okay, take this one, help me take dey buy maybe all this bitter leaf, all this egusi, all this ogbolo. Yes, African food. African food, dey buy am, come pepper, all those things. If I eat the pepper, if I eat the thing when e bring come, if I go claim, I go come cook am. Say make I make ogbolo, or make I make egusi. If I eat am, my body no dey go, be like say my stomach my intestine wan comot. E no dey, I no dey dey settle. Sometimes I go dey shit shit. I no understand. Even sometimes I go even dey dream say I dey bury ground. Jesus. I no understand. I no understand. Na I come dey, sometimes I go come call my people, say, see wetin I dey pass through. I say, okay, instead of that one, make I. But you no know say na the food wey you dey eat dey cause am o. No, no, no. I no even, you know, I dey send money to am now. At least I dey send am 100 euro every month. Ah, you try now. E no easy for Europe o. I go come keep 50 euro. You understand? I no wan make hungry beat am. Now I come say, okay, I come call my people, see wetin I dey dream. I say, okay, if na like that, my mother or my papa, dem come say, if na like that, make I no dey let am dey buy something for me again. Na say I trust am. Say I no sure say na those kind one. Okay, November last year, the pikin come dey sick. My first boy come dey sick, come dey sick, come dey sick. Nowhere dem no carry am pass, carry am go UPTH, all these specialists, dem carry am go there, still dey spend money. My mama still dey bring money for am. Do, do, do. The pikin come die January this year. As the pikin come die January this year, na my people say, no, pikin no dey die like this. Pikin no go fit just die like this. Come, because e dey Benin, my people dey village. Dem come say, come village, come Ishan, na Ishan. Say, come Ishan. As e come village, na like, come say, okay, wetin go happen now? You sure say you no do anything? Say no, it's okay. You know, with this pistol wey I take dey pound pounded yam, you know am? I know. That's why they dey pound pounded yam. Yes. Mortar hand. That's okay. The women wey dey the area, dem wan take am swear now, say whether you do anything. Because me come still dey complain, see, as my body dey do, if I eat the food. I come say dem wan take am swear. If anything no dey, I come dey say, no, you no go swear. Na say, lala, you must swear o. Because this thing, as e kill one pikin, so if you really do am, as e kill one pikin, go kill the other one, e go dey kill. And so our tradition talk am, say make e talk true. When e come look up, look down, and I come say, okay, e do. Dem say, okay, no, dem no go believe. You must talk wetin dey happen. I come say, e do. As I come ask am, okay, how many men? Na e come dey count one, two, three, four. Come dey count about five or four that day. From there, na dem come say, okay, as e be like that, dem come ask me now, dem come ask me now, how me wan do? I say, man, make dem just leave am, make e dey, let am dey, make I dey my own. Understand? Even before that boy dey, before that boy die January this year, we spend money and e no gree talk. Okay, I wish na me come even the thing come happen to for here. Maybe my enemy for die for here. Nobody for even know say na that kind thing. People dey die, dem no dey know. Wetin I just want to talk to some men wey leave their wife for home. Say dem no dey trust human being finish, you understand? Dem no dey trust human being finish. Or that man say you dey give am money. If you dey do anything, no go tell you. You understand? The thing wey you dey buy, dey come dey give us for here. Na only God dey save person. Oh my God. Because our tradition, e dey forbid that kind thing well well. Say woman, you put money for your head, you go still dey go outside and you still dey give am money, and the money take am give the children wey remain food. The other one, you take am buy some, you know, e dey kill well well. Na e kill that boy. E wan still kill me. Na maybe na my enemy turn before, you know. That's why I think just since that day, I just stay away, you know. And I wan just talk, make dem be careful for the wife wey dem get for home. Thank you so much, my brother. God go bless you for this one. But wetin come be the situation of things now? The woman dey talk like this because that kind thing, which kind eye my friend wan take look me if I come accept? I no go fit accept. Which kind eye dem wan take look me? Okay, the woman wan make you accept am back before. I no want, I no want. Yeah, yeah. Where about the woman family? Na dem dey talk now because the woman wey fit, if our pikin no die, for example, our pikin no die, I fit even consider, you understand? Pikin don die for the matter, you understand? Okay, now, na my enemy, na be dey go for the second one before. Na my enemy. When I dey eat the food, I no know wetin, I no know one, I no know two. I no go fit, and I even dey, before that time, even dey see bury ground, I dey much bury ground, I go dey coffee, all those things for the food wey I eat. I bin don go far. But the time when you and this woman dey together for Nigeria, you see anyhow say she dey waka kpurukere waka? The woman, I'm not sure like that because they no dey trust them, because as e do me like this, na make me dey fear woman now. You come dey fear. I dey fear, I dey fear. I no go lie you, because we, our tradition, e dey forbid am well well. Now I really know say dem dey see all this elimi, elimi na dem dey call am. You be not believe. All this traditional thing. And that year, that day wey me and you talk, you throw one word say even when the pikin dey sick, she carry the pikin go una village say make dem pray for am. Yes, she carry am go. Okay, na be say she don know say na wetin she do. Why she no just confess that time? Na be the thing. Na be the thing. Na be the thing. How would you talk am? E for good. How would you talk am? People for, they go advise am, okay, as e be like this, okay, make dem kill the goat, or if na fowl, if na anything, make dem do am put. But no do again, or person fit even consider that woman, person don die for the matter. Na my enemy be wan even still die. Na say na your enemy come die, na who dem for come dey beg say make e take am back? Okay, yeah, you reason am, you reason am. If na my enemy come die, maybe the boy dey around, the small pikin dey around, me come die. Wetin happen? Okay. Who, who, who? Ah, may his soul rest in peace o, my brother. My brother, I really Na big boy, na 7 years pikin o, 7 years pikin, 7 years pikin wey don start primary school. E come start primary two, e come every day. E very clever before. Primary two, oh. Primary two. How many children the woman born for you? Na three. Three. Come remain two now. That one dey with am now, one dey with you now. One dey with am, one dey with me. Yeah. So since when this one happen, when the pikin, okay, after the pikin die, when una don know say see wetin kill the pikin, you still dey send that money? No, tomorrow, na you go tell me say pikin wan eat, you wan do like that, that one. I no wan know say whether e eat or e no eat. Na the truth pikin, I just need to give am. You wan pay school for the pikin, only that one. Okay. Me carry am go give my mama, e no gree. Okay, your mother be say make you carry come, say no dey carry go. Sometimes I no go even dey mind again. Na so I just dey play so. Anyway, me I no, as you don talk am so, we go see chook our mouth put for inside, and we go see hear wetin outside people go see talk. The way forward now we wan talk now, because e don already happen. Nothing wey dem talk now wey go bring the pikin come back, and then wey go make whether the woman go change or whatever. But make we listen to wetin people go talk for the comment section, because this video suppose to do am live, but make people for call in. But anyway, for the comment section, we'll listen to wetin people wan talk, and for the WhatsApp group, I go add you put now. Then we'll see listen to wetin they will talk for the WhatsApp group. You go dey listen to their voice, the way forward, what to do now. Ehen. No be say maybe some fit say make you carry the wife, or some say make you no carry, but the way forward of that your pikin wey dey with am, how you go take care of that your pikin, how you go take give am money or any support, or what to do in life, how to continue. And I believe say many people still dey wey don still experience this thing wey you still experience, so dem still tell you how dem still take waka for their own wey this kind thing happen. So my brother, I wan really tell you thank you, thank you. Or you get another thing wey you wan talk? No, the advice now, the advice men, so people wey leave wife for Nigeria, make dem very careful for the things. Maybe dem say buy me food. And I no know their tradition, but our own tradition, e dey forbid well well. If no be God wey stand for me, and for my enemy for even that, for that thing dey worry me, the food dey worry me. Maybe na to go, na be that so. Yes, so you get good heart, na cause na that good heart na make you see dey bring this matter come. No be everybody go bring this kind matter come and say make e take encourage people. You really get good heart, na make God dey save you dey come. Wey be say God come save you, come carry pikin from Nigeria enter Libya, two of una come still succeed, enter house, dem come give una document. You no know say na your good heart na God dey look. You don already get that good heart, and na so God go dey do more and more for your life, eh? In Jesus' name. Okay, thank you, my brother. I will get back to you. May I finish the video because I want to talk some things. Thank you. Okay. Okay. Bye bye. So my people, una hear this matter so, how wetin happen to am. So if we dey talk, e say e use am dey advise people. E don already happen o. E fit decide say e no go bring am come here o. But e fit still decide say e go still bring am come here. God go bless am say bring am come here so that many men go know. So e dey try to tell men say if una get wife, say na distance relationship, because this woman na e marry am, e put money for here. They say the woman suffer follow am well well before e enter Europe o. The woman suffer sha. But if you dey husband house, you know say you no fit wait again, you don tire, make the man know. It's more better. Just make am know say, "Ah, my husband, I no fit wait again o. I wan go waka kpurukere o," so that the man go still prepare himself. If later una come still come back together, una go do the necessary things, una come back together. Pikin no go die, husband no go die, problem no go come. If the man decide say, "Okay, even if say you don waka kpurukere, I go take you back because na my fault, na me travel," than say you just keep am. I know say many people wey dey watch me right now, you don dey inside this woman shoe. I know some people no dey fit keep their ample. No be everybody, all women, they are not the same. There are some people, their ample dey scratch them. They no dey fit keep am. They no dey fit keep am. Some dey fit keep am for how many years wey be say they wan keep am. While some, they no dey fit. So if you know say they no dey hide am, now you are human, as they take create you, na as God take create you. So now you are human, you understand. There are some people, they can bear some things. There are some people, they cannot bear. So you be human being, na blood dey flow for your body. Just come up plain. "Ah, my husband, my honey, I no fit wait again o. I don tire. This ample dey scratch me o. I wan go outside. I wan find person wey go use walking stick take scratch am." Then the man go tell you say, "Okay, I know say e no easy to talk. E heavy for mouth. I know say e heavy for mouth. But anyhow, still talk am, because if you no talk am, e dey affect." E get some tribe wey dem say e no dey affect dem. They say some tribe just dey, even though say the woman do as e like, e no dey affect dem. But if you know say the tribe wey you from come for Africa, say the thing dey affect, because some tribe, no go there, even though say e just only touch like this, even though say e no do, only touch, e dey affect. You understand? And so if you reach house, you must talk say, "Ah, one man touch me like this," so e dey affect. So it's just better you just open your mouth, talk say, "See, see, see, I no fit again." That man, if he still dey give you money, then he don already know. He go know the way he go take dey follow you. If he decide say he wan come back to you, una wan come back again, they go kill goat or fowl or cow, anything wey dem dey kill, una take come back again. So if you know say you get woman for distance, I know say una no trust una distance wife o. Abeg o, una no come change word for my mouth say Lady T say make dem no dey trust woman. Abeg, if you know say you get distance wife, Abeg o, make I first clarify myself for here. Say am bear bear, e no dey for my armpit. If you know say you get distance wife, I go advise you not to tell her to dey bring anything Africa food for you, make you dey chop for now. No, anything wey you know say if you give am, e go bring something come for you, whether na e sew native come for you, e buy African food come for you, e buy anything come for you from Africa, I go advise you to hold on, find another person wey go dey do am. Then if you don ready to go house, before you go even say you wan touch, you go make sure say you ask the woman question, you understand? Sit the woman down, the woman go reason with you. You tell am say, "I know say I don leave you for a very long time, and e don tey. I know say I no be say I no trust you, I trust you, but I just want to know wetin you don do, so that if we just do as the tradition dey do am, then we come back again. You know say if you no talk now, e go affect me or affect the children." The woman, e go open up. You tell am say if you open up, no be say you wan leave am, you no wan leave am, but you wan make una just do am in a traditional way, because this thing dey really dey happen. I know e dey happen. But maybe if you tell the woman like that, you make her understand, she go open up for you. Then una do wetin una wan do. If you love your wife, you come back to him. Like this our brother now, he say like say maybe that pikin no die, he for still accept the woman back. He say as far say the pikin don die, say that thing dey heart, he don forgive am. But they say forgive, na belle dey go land o, na belle dey go land. E no dey comot, e no dey forget, but e dey forgive. So na be this matter wey this our brother get. And women, abeg, as I first talk before, even this topic na me sef, I learn from inside. You understand? I know say I no dey distance relation. I no dey distance relationship like that. No be distance I dey. Abeg, if you be woman, if you know say your body no let you keep, make your husband understand. This one na another big lesson to us, to everybody. Because this matter now, I no be say na all women dey do am o. Some women dey, they no dey do am. Me, I don see woman for this Europe for here, e no do am for how many years. Very close friend to me, she no try am at all, at all. Even till now, she no try am. But no be everybody get that kind body. You know say everybody get different body. So no be everybody get that kind body. So you no fit say since Mrs A no do am, Mrs B no go do am. No, Mrs B fit no fit bear am. E fit no fit. So depends on your body. And please, make we dey do am because of our children. You see, grown up son like that, e just go because of say mama wan go take enjoyment for outside. Dem no say make mama no enjoy, but if you dey do am, remember say dem put money for your head. This thing, tradition, e dey work. I know say many people go say, "Lady T, na so so all this tradition, tradition, tradition you dey talk." Na wetin dey happen for life, reality, na we dey come here come talk. Na wetin dey happen, and we must talk am, because if we no talk am, things dey spoil. And I know say many people go still dey pick one or two things from inside. And I pray women wey dey waka all those kind kpurukere, make dem still see this video, so that if the thing don reach for dem say dem no fit again, make dem make their husband know. And men wey dey leave their wife too, make una no too dey leave una wife. If una see say where una dey, una don too tey, make una still dey ask say, "Ah, how the ample come take dey chop now?" No be say maybe every time take money, take money, take money, take money. As one lady talk for the other video wey we do, e say e dey give am food for belle. What about the food of the ample? You no go think about that one. So men, una need to say ask una woman, una wife wey dey distance, say, "What about the food of the ample?" You know, some men go just pretend as if say the ample no dey chop. Dem just pretend. Maybe dem no wan know as dem wan take talk am. Una still dey ask that question. Maybe if una fit dey, una dey flow with una wife like that, I believe say una dey flow with your partner like that, I believe say she go fit dey open up. You understand? Now when e be say you no dey talk go that area for your relationship, na e go hard the woman to talk, because na shameful thing for somebody to just dey talk all this kind thing. Na really shameful thing. E dey take courage for somebody to come out come talk say, "Ah, my husband, the ample, e dey score." Even some wey be say dem with their husband dey for the same house, wey be say sometimes their husband no dey near them, e dey hard for them to tell their husband say, I don see case like that. The woman say sometimes 2 weeks, the husband never even say, "Ah, wetin you carry?" He say, but now say you go tell am say, "Ah, wetin na?" He say no, he dey shame. Husband wey you don born four children for, you dey shame. He say he dey shame. Some people dey shame put. Husband wey you don born four children for, you dey shame. He say he dey shame. No be all women get that courage to talk am. Despite say dem don marry for almost 12 years, he don born four children for the man, he still dey shame to tell the man say, yeah, make he come chop ample. You understand? Because he dey shame. I no know whether una understand me. The woman say he dey shame. I tell am say no shame, don dey shame put. The man na your property. Me, I no dey shame o. If I just say, "Abeg o, ah, daddy, you no go enter your paradise today." Ah ah, you go enter paradise o, you understand? Dem no dey shame put. Dem no dey shame put. And if you know say your woman na the kind one wey be say e dey shame, and you know say e don already dey distance like that, na you go dey talk go there. Try to dey, especially people wey dey distance relationship, try to dey penetrate through that side. Dey ask your woman say, "Ah, how far na? I know say you never take water since then o. Wetin dey happen now? I know say you don need water now. How e dey be now?" You see, the woman go open up for you. Sometimes you fit even use word find a man say you go, wetin you think, you know, just see if the woman go open up tell you say, ah, he no fit wait again o, he don tire. You know, e dey heavy to talk for women. But if man bring the idea come, woman fit just see throw one or two words. Some women dey, dem no dey shame, dem dey talk am o. Dem just tell their husband say, "Oh, ah, see o, this, you need water o, wetin dey happen na?" You understand? So na wetin family really need to dey discuss put, so that the marriage, the relationship go dey move forward. You understand? I know say e really dey for, but anyhow, this is just a lesson for everybody wey be say their wife don already dey far distance, and make you just for now just stop to dey bring Africa food. Just if you know say some women dey o, some good women dey, they keep their self. I'm telling you, I don see they dey, but e no many. Inside 100, maybe na only 10 you see. I'm telling you, inside 100, na 10 na you see. E hard to see. So they'll just go outside, chop, clean mouth, come back. But if you know say e go affect your pikin for the traditional way, you better just remove your hand and think about your pikin. Because that woman now, e conscience dey judge her, and they say make e come count, e begin dey count, e count four, e count five. Because those days, I know say na corn na dem dey put for ground, bowl of corn. Dem say make dem come dey count am, one boyfriend, one corn. You dey put the corn for there, this one. Some, their corn go, the plate go nearly full, you know. But some, dem put three for there. So na so e dey always dey be. But the woman no do well, sha. E no do well, e no do well, e no do well, e no do well, you know. The woman no do well at all. So my people, we'll leave this video for here, and please leave your comments and the voice record, the group. We go still table this matter. Make we see how our brother go take move forward with the remaining pikin wey dey with the woman, if na to carry am come Europe for here, come start life again, or since e dey work, e get document, it's okay. So if na to carry the pikin come here, come start a new life, take a new wife, or anyhow una think say be the best solution for this our brother, make una just still chook una mouth put for inside. And I know say good news go come out from inside. And my brother, thank you so much for this your video. Thank you, thank you for encouraging our women and our men, our women wey dey do this kind waka. Make dem quick quick talk. As e carry the pikin reach village, na there e suppose to open mouth. Okay, e carry pikin reach village, you say make dem pray for pikin. As e carry pikin reach village, ah, make una pray for pikin o, see wetin dey happen. That pikin for no die. Okay, you say make dem pray for am. Na the family make mistake for there. Dem for no even, dem for ask am say, wetin you do when you say make dem pray for this pikin? Make dem pray for am. Na code the woman take come, but e be like say the family no understand that code. Because how you just carry pikin come say make dem pray for am? Na when dem do pikin bad thing, na dem dey say make dem pray for am or dem curse the pikin. So dem no understand that code when the woman take come. Na im just be the koko for there. And the woman shame no let am talk. And maybe the family no quick reason am. So anyway, I stop this video for here. Thank you for watching. Thank you for sharing. Almighty God will bless you. Thank you, thank you. God bless you. And don't forget our prayer point, 31st. Today is 2nd, then 31st of this month, the prayer point, don't forget, midnight prayer point, our rubber bag prayer point. I'll still dey announce am anytime I do video. So thank you, thank you for watching, and see you on our next video. Bye. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will see you through.